Moakãha irundyha. Mateo marangatu, aña oha'ã vai ramo guare Jesúspe. Upe rire Espíritu ogueraha Jesúspe yvy ojeiko'ỹháme, upépe aña oipy'ara'ã hag̃ua chupe. Ohasa cuarenta ára ha pyhare pukukue, ho'u'ỹre mba'eve. Upe rire iñembyahýi. Upépe aña oñemboja Jesús rendápe oipy'ara'ã hag̃ua chupe ha he'i, Ndéramo añete Tupã ra'y, ere ko'ã itágui toiko mbujape. Ha Jesús katu ombohovái chupe ha he'i, Ñandejára Ñe'ẽme he'i, Ndaha'éi tembi'u añónte oikotevẽva yvypóra oikove hag̃ua, opa ñe'ẽ Tupã jurúgui osẽva rehe avei oikotevẽ. Upéi katu aña ogueraha chupe táva marangatu Jerusalénpe ha ohupi chupe tupao ijyvatevehápe, ha he'i chupe, Ndéramo añete Tupã ra'y, ejepoai oakãvo. Ñandejára Ñe'ẽme niko he'i. Tupã he'íta hemimboukuérape oñangareko hag̃ua nderehe ipópe ha'ekuéra nderupíta, ani hag̃ua reñepysãngánte jepe. Jesús katu he'i chupe, Ñandejára Ñe'ẽme niko he'i avei, Ani repy'ara'ã Tupã nde Járape. Ipahápe, aña ogueraha chupe peteĩ yvyty ijyvatéva ru'ãme ha upégui ohechaukapa chupe umi tetã yvy arigua ha umi mba'eta ypýpe oĩva, ha he'i chupe, Ame'ẽmbáta ndéve ko'ã mba'e reñesũ ramo che renondépe ha chemomba'eguasu. Jesús katu he'i chupe, Tereho ko'águi Satanás! Ñandejára ñe'ẽme'ẽ niko he'i, Tupã nde Jára renondépe reñesũva'erã ha chupe añónte remomba'eguasuva'erã. Upépe aña oheja chupe ha og̃uahẽ Jesús rendápe Tupã remimboukuéra oúva oipytyvõ hag̃ua chupe. Jesús oñepyrũ hembiapo Galiléape. Jesús ohendúvo Juan oñemyakãsãhague oho jey yvy Galiléape. Osẽ táva Nazarétgui ha oho opyta Cafarnaúmpe, peteĩ táva oĩva yguasu rembe'ýpe, Zabulón ha Neftalí ñemoñarekuéra ypýpe. Upéva ojehu oiko hag̃ua hekoitépe umi mba'e aranduhára Isaías omoĩva'ekue kuatiáre he'íramo, Zabulón ha Neftalí ñemoñarekuéra yvy, opytáva yguasu gotyo, ysyry Jordán mboypýri. Nde, yvy Galiléa, ambue tetãgua oikohápe. Umi yvypóra nde pypegua oikova'ekue pytũmbýpe, ohecha tesape tuicháva, tesapeha peteĩ ohesapéva. Umi omanómava'ekuéicha oikóvape. Upe guive Jesús oñepyrũ oñemoñe'ẽ ha he'i, Pejevy Tupã gotyo, hi'ag̃uíma hína ñesãmbyhy yvágagui oúva. Jesús ohenói irundy pira renohẽhárape. Jesús oguata jave oikóvo yguasu Galilea rembe'y rupi, ohecha mokõi ojoyvýpe, Simón, hérava avei Pedro, ha Andréspe. Ha'ekuéra niko pira renohẽha, ha oity hína hikuái pyaha ýpe. Jesús he'i chupekuéra, Peju che moirũ, ha che pombo'éta penohẽ haguã pende rapichápe jejopy vaígui. Upepete voi oheja hikuái umi pyaha ha oho hendive. Ha Jesús ohovévo upégui ohecha jey mokõi ojoyvývape, Santiago ha Juan Zebedeo ra'ykuérape. Ha'ekuéra oĩ hína itúva ndive ha omyatyrõ umi rredkuéra kanóape, Jesús ohenói chupekuéra. Ha upepete voi oguejy hikuái ikanóagui, oheja itúvape ha omoirũ Jesúspe. Jesús ombo'e hetápe. Jesús oiko yvy Galilea rupi ha oporombo'e umi judío kuéra tupao rupi. Ha'e omboherakuã marandu porã oñe'ẽva Tupã sãmbyhýre. Hetápe avei omonguera opaichagua mba'asy ha mba'e vaígui. Jesús herakuã opa rupi yvy Siria tuichakue. Ha ojegueru chupe opaichagua hasýva ha hete rasýva, umi mba'e pochy poguýpe oikóva, itarováva ha umi ijapapágui oguata'ỹva. Ha Jesús omonguera chupekuéra. Heta oĩ ohóva Jesús rapykuéri Galiléagui, Decápolis, Jerusalén, Judea ha Jordán mboypýrigui.